Kurondera ibinyobwa vy'ihinguriro Brarudi bisa no kurondera umuzi w'ibuye mu bice bitandukanye, haba hano mu gisagara ca Bujumbura hamwe no mu ntara zo hagati mu gihugu. Haraheze iminsi itari mike hibonekeza ubukene bw'ifanta, ubu naho hiyongeyemwo ubukene bw'inzoga zitandukanye. Aho imboneshakure yanyu BTV yagendeye, yasanze mu bubare butari buke hari ubwoko bumwe canke bubiri bw'ibinyobwa vy'iryo hinguriro. Naho ku bunywero benshi bakunda kwita ku kadirisha ho, usanga ata kinyobwa na kimwe c'iryo shirahamwe Brarudi kiharangwa. Amakuru ava mu banyagihugu batandukanye avuga ko inzoga zoba zisigaye zitangwa bakuranya kugira bose baronke. Ayo makuru nyene akabandanya avuga ko iryo kena ry'ibinyobwa rishobora kuba riterwa nuko ihinguriro Brarudi ryoba ririko ryagura ibibanza baganiramwo izo nzoga, abandi bakavuga ko iryo shirahamwe ririko rigirira isuku ibikono baganiramwo. Ivyo biruko mu gihe ubukene bw'ibinyobwa vy'ihinguriro Brarudi bumaze igihe kitari gito bwibonekeza.